Kadokave aphanta kardom pajirlo, neli ning arongpik an, ajir dingklui pen neliphan invitation kachophalo nangpale, lasi neli ning arongpik, one, two, three, go. Lahenlo ho. Invitation first time lo lason a-bag pen nangpi ke ho. Kopi invitation ma neli porhi pode ya. Oh, wow. To Christine Teron, to Mister Christine Teron, singer, YouTuber ho. Okay, lahenlo yo. Invitation, first Karbi Nokbe Night Cricket Knockout ho. Knockout tournament, cricket kepathu Karbi Anglong lo, ajo cricket kepathu. 10 September pensi chengji, lapen apor ke 5 PM pen. Adim ke Gobois Field, Diphu, ladak hedi yo. Lasi kadokave ta chetongdun iklonang, labangso invitation neliphan nangpi pore choro parpiklo, President akehai Mirlongki Rongphar, lapen General Secretary akehai Waisong Rongpi alanglitum aphan neliphan latest invitation nangpi pore choro parpiklo, neliphan ta nangkehok pon apot ning sampik anlo lasi, Gobois Field along, 10 September kachetongdun peji aphansi choningrilo. Lapen ke komat masi cricket kepathu aning hang ma nanglitum do-an aphan sitame, avarsai kemelo, join dun iknon, nanglitum chepate dunji atum an, kachepate pulo bo, kachedan dunji atum an cricket pathu chedan. Lasi kadokave aphanta pachinilo, komat masi cricket kepathu aning kehang ma, nanglitum join dun iknon, nanglimen chethap dun iknon nanglitum a-group amen, a-team amen, anlo tangte nanglitum chepate dun longpo. First Karbi Nokbe Night Cricket Knockout Tournament along chetong iklonang, neli non achoi ta chingchoipo, choi ta nangpi lake yo. Choi lang nang yo anke. Okay, okay. Wow, ning arong parpiklo. What's up? Yo lake. Karbi Nokbe. Wow, Karbi Nokbe. A-cricket a-team lo. Wow. Karbi Nokbe Christine. Karbi Nokbe 14, number 14, Christine, neli ke 14 si, 14 a-number si kelongdun ja. Wow, chingchoi nang de. One, two, three, go. Jo, lalo, lasi ning arong parpiklo, neli ta Karbi Nokbe a-team along kedodun long apot jo, achoi kelongdun apot. Yo, number 14, Karbi Nokbe number 14, Christine. Karbi Nokbe number 14, Christine. Okay. Yo, it's me, the Pussy to Rap Christine Teron, lasi choro parpiklo. Nanglitum do-an aphan sitame neliphan invitation nangpale apot. Oh, yo, konane. First time lo, lason bag pen invitation nangpi ke lasi ning arong parpiklo. Cricket kepathu pachunvek nang, lapen pachethang nang, laso pirthe adang, ilitum Karbi akhei atum ta cricket pathudun long nang. Akehai Mirlongki Rongphar, lapen akehai Waisong Rongpi, nanglitum do-an aphan choro parpiklo. One, two, three, go. Oh, jo. Chetong iklo nang first Karbi Nokbe Night Cricket Knockout Tournament. 10 September, Gobois Field along, arni asam porphai pho pen, 5 PM pen. Neli Diphu City Rap Christine Teron ta nangchetongpo. Oi kong sar, tut ko mehai, balloon ta lun nang de ho. Okay, yeah.